Kasi walang Hayabusa or Tigreal. pangit mag-utility si Demon Kite kasi wala nang support. Back siya. Back siya! Oh my God! Oh my God! Debut pick! Pick! Estes! Matilda! Estes Matilda! Ang pagbabalik ng hiling-galing! The Elf King! Inshabol! Oh my God, first SS again in MPL. Oh my God, ibabalik ni Renjay. So nilipad siya ni ano? Turn! Turn na! Oy, si Sanford na low, si Sanford. Ay, nireset nila. Pwede na yata, low na yata si Sanford. Okay na. Op! Ay, wala na Babalik. ulti yung Parsa. Wala na Sheesh! rin ulti yung Parsa, hindi napapalagyan, pre. Wala yung Bene. Hindi, pwede pa yan. Magta-try to steal yan. Magta-try to steal yan. Mag-gira sila. Ay, magta-try to steal nga si Cord. Hiraw muna. Ay, ba't binabawasan? Domeng! Binawasan. Ayan! Tinamaan. Patay din. Doming! Kitang-kita, binaril mo yung Lord, hindi si Carl. Sa'yo yun. Kahit Bene. i-replay pa natin, nakita ko. Bene, sumasakit na sa ulo yung Bene. Nanginginig na tuloy yung camera, oh. Doming! Ano mo yung easy win. Ay, kaya ata nila i-push yung top. Kahit Kaya may ba? 10 seconds sa bubuhay ulit? Kaya nila i-push. Kaya. Tatlo lang yan, pero Parsa yan, ha. Oh my Magkaya God. si Sanji. Ang sakit. Ang sakit. Oy, muntik na naman. Ay. Sige, Estes yan. Sige, Estes. pasok. Marceline. Sige, pasok. O, gago na dash yung Uy, wag. wait lang, Wala na wag, kayong wag. Estes. Nice one, Bid, Domeng. bid, bid, Oy, bid. nag-flicker. Oy, Domeng. Ba't ka nag-flicker? Ay, parang end the Nasyak, ball! nasyak. Parang end the End ball! the ball. Wala si Domeng. ano, si Domeng. Ball! And the ball. And the Si Sanji. ball! Ay, si Sanji mag-ulti. Ay, mabuhay. Uy, nahuli. Wala. Sa top. Message pa si 10 Sanji! seconds pa. Message pa si Sanji! Baka TNC yan na. TNC pa ulit. Hero. Message pa si Sanji! Wait lang. Oy, boy, si Sanford tsaka si Oheb. Uy, nice. Patay si Sanford. Nice. And the ball. And the ball! Ay, hindi naman! Hala! Ano? Oh my God! Asan yung lambarel? Carl! Asan si Carl? Barilin mo ka! Carl! Ay, naku, nandun si Carl magsayo. Hindi pumunta sa gitna.